están? Una vez más quisiera compartir con ustedes la palabra de Dios. Como algunas personas me preguntaron acerca de si Dios realmente pagó los pecados futuros, en esta hora quisiera compartir con ustedes. Vamos a buscar la Biblia, Números capítulo 19. Jehová habló a Moisés y a Aarón diciendo: Esta es la ordenanza de la ley de que Jehová ha prescrito, diciendo: Di a los hijos de Israel que te traigan una vaca alazana perfecta, en la cual no haya falta, sobre la cual no se haya puesto yugo. Y la daréis a Eleazar el sacerdote, él sacará fuera del campamento y la hará degollar en su presencia. Y Eleazar el sacerdote tomará de la sangre con su dedo y rociará sobre la parte delantera del tabernáculo de reunión con la sangre de ella 7 veces. Y hará quemar la vaca ante sus ojos, su cuero, su carne, su sangre, con su estiércol hará quemar. Luego tomará el sacerdote madera de cedro, hisopo y escarlata, y lo echará en medio del fuego en que arde la vaca. El sacerdote lavará luego sus vestidos, lavará también su cuerpo con agua y después entrará en el campamento y será inmundo el sacerdote hasta la noche. Asimismo el que el quemó lavará su vestido en agua, también lavará en agua su cuerpo y será inmundo hasta la noche. Y un hombre limpio recogerá las cenizas de la vaca y la pondrá sobre el campamento en lugar limpio, y la guardará en la congregación de los hijos de Israel para el agua de la purificación, es una expiación. Hasta el versículo 9, ale. Realmente Jesucristo mba'e ojapo. Ha'e no solamente opaga la ñande pecado pasado hasta presente, sino Jesucristo opaga la ñande pecado completo, hasta los pecados futuros. Ñande ya compartí con la vez pasada acerca del pecado de un año oye perdonada por la imposición de mano del sacerdote ohasa la pecado, entonces la ofrenda upéva ojepaga por el pecado pasado. Pero ko'ág̃a omombe'u ñande Ñandejára que ojepaga por el pecado futuro, ave ko el sacrificio de la vaca alazana. Eleazar ha'e descendiente de Aarón, Aarón ra'y ha'e. O sea, ha'e la sumo sacerdote upéva pe tiempo. Ha Ñandejára he'i Moiséspe, he'i hag̃ua Eleazarpe. Mba'e he'i chupe? Esta es la ordenanza de la ley de Jehová prescrito diciendo: Di a los hijos de Israel que te traigan una vaca alazana perfecta, en la cual no haya falta, sobre la cual no haya puesto yugo. Una vaca alazana perfecta ogueru. Ndaiporihápe yugo ni mba'eve. Ha entonces ma'erã ogueru va'erã? Upéi ogueru he'i: Y daréis a Eleazar el sacerdote, y la sacará fuera del campamento y la hará degollar en su presencia. Onohẽ fuera del campamento, ha upépe odegollara en su presencia. Ha upéi mba'e ojapo y hará quemar la vaca ante sus ojos, su cuero, su carne, su sangre, con su estiércol hará quemar. Odegollara ha upéi ohapýarã la vaca. Odegollapaite, o sea, ohapypaitearã la vaca, completo. Ha upéi mba'e omoĩva hendie pe ohapyhápe hína? Luego tomará el sacerdote madera de cedro, hisopo y escarlata, y lo echará en medio del fuego en que arde la vaca. Mba'e omoĩva upéi? Madera de cedro, hisopo ha escarlata. Tres cosas. Madera de cedro, primera calidad de madera. Hisopo atu ñana. Ha escarlata atu peteĩ hilo de color rojo, escarlata o grana oje'e chupe. Ha omombo'ã la animal ojehapyhápe. Ha una vez que omombo ojehapypaite opyta la ceniza kuéntema, pe itanimbukuéntema opyta. Ha una vez que opyta pe itanimbukue, upéi omboaty'ã los hijos de Israel omboaty'ã peteĩ recipiente-pe. Upéva oñongatúva hikuái. Ha oñongatúva hikuái he'i para el agua de la purificación. Es una expiación. Expiación he'ise oñembohasa la pecado, ha upéicha rupi opyta libre el pecado la persona. Expiación he'ise upéva. Entonces, ma'erã Ñandejára ojapoka kóa ko sacrificio de la vaca alazana. Ma'erã Ñandejára omoĩ hendie omoĩka pe madera de cedro, hisopo ha escarlata. Todo oreko peteĩ significado. Peteĩ ñanembo'eséva Ñandejára ñandéve. Upéva iñimportante ñande ñantende. Pe madera, pe vaca de alazana, mba'e osignifica? El sacrificio por los pecados. Pe madera de cedro, primero. Madera de hisopo, ñana, último. Escarlata, Isaías capítulo 1 versículo 18 pe oĩ escrito, Si vuestros pecados fueren como la grana, como la nieve serán emblanquecidos. O sea que pe hilo de color rojo, rojo puro, simboliza el pecado. Primero, último pecado ojepaga con el sacrificio de la vaca alazana. Ha upéi omboaty hikuái, ya ojepagáma la pecado desde el primero hasta el último. Upéva osignifica. Entonces en el futuro, ápe nosẽi como en el Antiguo Testamento que ha'ekuéra ou va'erã ogueru la iñofrenda, omoĩ la ipo iñakã ári, nosẽi upéva. Kóva ko sacrificio, sacrificio un poco diferente. Ndaipóri peve oĩ la sacrificio, oĩ la ofrenda por el pecado, pero ndaipóri la pecador. Oĩ la sacerdote, pero ndaipóri la pecador. Ndaipóriti peve. En el futuro oúta hína la pecado. Ha en el futuro natekotevẽvéima ogueru la pecador la ofrenda. Mba'ére natekotevẽima ogueru la ofrenda por el pecado la kavara oñeofrenda hag̃ua? Porque la ofrenda ja ojesacrificáma kuri por los pecados futuros. Pe vaka oñesacrifica por los pecados futuros. Entonces la persona natekotevẽvéima ogueru ha'e peteĩ ofrenda, porque ja ojesacrificáma la ofrenda por los pecados futuros. Entonces oúntema ha'e iponandi, ha'e ou hína con su condenación pecador ha'e. Ha oĩna peteĩ, ay, che aguereko la pecado. Ha ou, ha entonces upépe la sacerdote ohypýi chupe. Pe agua omezclarã pe tanimbu, pe vaca alazana ojesacrifica pe madera de cedro, hisopo ha escarlata omoĩva oñondie ha upéva ohypýi'ã chupe. La, la, el agua de la purificación pe mezclado. Ohypýi'ã chupe upévape. Una vez que ohypýi chupe, péva pe persona mba'e oñeme'ẽ en cuenta. Mba'e oñeme'ẽta en cuenta? Ah, mba'e la imandu'áta hína? Ha'e la iconcienciape. La ipecado ha'e ojepagáma kuri. Pero ha'e la iconcienciape, mba'e he'i? No, che arekóiti la pecado. No, che pecado. No, che ajapo cosa vai. No, che arekóiti la pecado. Ha'e la iconcienciape oĩti condenado hína. La ipecado ojepagáma kuri, pe ojesacrificáma kuri la ipecado la, la pecado futuro. Pero ha'e la iconcienciape orekóiti la pecado. Pero una vez que ojepoi hese la pe y oĩa mezclado con la ceniza de la vaca alazana, madera de cedros, hisopo y escarlata, upépe mba'e la oikóva hína, upépe mba'e la ipecado oñeme'ẽ ha'e oñeme'ẽ en cuenta, ah, la che pecado ko ojepagáma kuri en el pasado por el pecado futuro. La sacrificio ja oikóma kuri kóva ko che pecado-re. Ha upépe ha'e oñeme'ẽ en cuenta, orrecibi la agua de la purificación. Opyta libre la iconciencia de obras muertas del pecado. ¿Por qué? Oñeme'ẽma en cuenta kóva ko che pecado ojepagáma kuri avei. Péa pe agua mba'e la omomandu'a chupe, ndaha'éi pe agua omopotĩa chupe, sino pe agua omomandu'a chupe que la ipecado futuro-re la ofrenda ja ojesacrificáma en el pasado. Ha'e ndogueruvéima peteĩ ofrenda, ha'e oúntema ponandi, ou la ipecado-re ha orrecibi la agua de la purificación ha upépe oñeme'ẽ en cuenta que ja ha'éma libre-ma del pecado porque ja ojepagapáma la ipecado en el pasado por el pecado futuro. Kóva oĩ hína Levit, perdón, Números capítulo 19. Ha entonces la persona opyta upépe, siete días opytáma upépe he'i. Tres días peve siempre ohypýi chupe la, la agua de la purificación. Porque algunos ndocreepáiti. No, aguerekóiti la pecado. Ohypýi jey chupe. Pe aiko mba'ére ahypýina, ha péva omano kuri la che pecado-re la animal, madera de cedro, hisopo escarlata, upéva hína omano kuri la che pecado-re. Ha entonces ko nde mba'éicha epyta, arekóiti la pecado. No, faltavaíti chupe la agua de la purificación. Ñame'ẽve chupe. Entonces ome'ẽve jey chupe la agua de la purificación. Ha oporandu chupe, Nde ko'ág̃a erekóiti la pekádo? Aguerekóiti pórke che akometékuri la pekádo. Ha la animál ko nomanóima nderehe, ndéko ndaha'éima lívre ja animál, la pe animál váka alasán niko ja nomanóima nderehe ha'e. Si omanóma he'i, péro che apaga la che pekádo. No, ofaltavéiti chupe. Siete día peve ohypýi chupe la agua de la purificación, hasta que oguereko pe seguridad que ha'e ja opytamaha libre del pecado, mba'ére? Porque ja omanóma hese ko la ipecádore la vaca alazana. El pecado pas, el, el, la ofrenda pasada por el que pecado futuro. Qué maravilloso la Biblia. La Biblia no solamente oñe'ẽ ñande que la ñande pecado pasado, presente o pecado original la oñeperdona. Ápe Levítico capítulo 19, perdón, Número capítulo 19, oexplica porã ñande que kóa hína por el pecado futuro hína. Entonces, kóa ko vaca alazana ha'e ojesacrifica por los pecados futuros. Upévare natekotevẽima ogueru ni peteĩ ofrenda la pecador. Natekotevẽvéima ha'e ogueru peteĩ cabra, peteĩ kavara, oúntema ha'e ha'eño ha orrecibía la agua de la purificación. Pero muy importante, la, la orrecibí la, la agua de la purificación, ontendéva mba'épa osignifica péva. Ndaha'éi pe y la omopotĩva chupe hína. Ndaha'éi pe y pe ceniza la omopotĩva chupe, sino la péva mba'épa he'ise chupe. La ojesacrificáma kuri la nde vaca alazana, ojemoĩma hendie la madera de cedro, hisopo y escarlata, opáma la nde pecado. Orekóve la seguridad, ha'e japytáma ha'e jaikatúma he'i, che apytáma libre. Ja libre-ma oiko ha'e, pero ha'e ndorekóiti la seguridad, orekóiti la incredulidad, upéva que ha'e oñeñandúiti condenado. Upéva causa ha'e, ndaha'éi porque ha'e orekóiti la pecado ha'e la condenado, sino ndocreéi rupi la ojepagapa hague la ipecado. Hoy en día la misma cosa. Las personas creen que Jesucristo solamente o, pecado, o, o, o pagar por los pecados original, o pasado o hasta el presente. Ha upéi mba'éicha opyta la gente? Opytáiti condenado la ipecado. Opytáiti, no, aguerekóiti la pecado. Entonces mba'e la ñeikotevẽva péva pe persona? El agua de la purificación. Mba'e ñande g̃uarã la el agua de la purificación? El agua de la purificación ñande g̃uarã la evangelio, buena nueva. Mba'e la buena nueva? La ne pecado cometido por el futuro, Jesucristo opagapáma kuri. Jesucristo opagapáma desde el primero al último pecado. Upéva ha'e un solo sacrificio que ojapo. Jesucristo opagáma desde el comienzo hasta el fin. Todos, hasta los pecados futuros, opagáma Jesucristo. La ha'e opaga y la presente, mba'e, mba'e valor orekóta la sangre de Jesucristo. Ndorekomo'ãi ni peteĩ valor. Muchas personas omenosprecia la sangre de Jesucristo. Kóva ko libro de, de Números capítulo 19 omomandu'a hína libro de Hebreos capítulo 9 jaleemíta. Jahekáta libro de Hebreos capítulo 9. Versículo 12 ha'e. Y no por sangre de machos cabríos ni de becerros, sino por su propia sangre entró una vez para siempre en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención. Ápe he'i ñande, Jesucristo no por sangre de machos cabríos ni de becerros, sino por su propia sangre entró en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención. Eterna redención me oikema la futuro, pecado futuro ahí. O si no, nde'íama la eterna. Ya Jesucristo omanóma kuri en la cruz hace 2021 años. Omanóma kuri la ñande pecadores por los pecados futuros avei. O sea, la ñande pecados están totalmente perdonando todos los pecados, he'i ñande la Biblia. Ha upéi versículo 13 pe he'i, 9:13 de Hebreos, porque si la sangre de los toros y de los machos cabríos y la ceniza de la becerra, avei mandu'a hína pe vaca alazana, y la ceniza de la becerra rociada a los inmundos, santifican para la purificación de la carne. Si pe pe becerra, pe vaca alazana ceniza, upéva osantifika la purificación, ovale upéva he'i kuri, la opurifika hag̃ua la icarne. Ha upéi he'i, versículo 14, Cuánto más la sangre de Cristo, he'i, el cual mediante el Espíritu eterno se ofreció a sí mismo sin mancha a Dios, limpiará vuestras conciencias de obras muertas para que sirváis al Dios vivo. Peñatende porãmína kóva ko versículo mba'épa he'i ñande. Cuánto más la sangre de Cristo, mediante el Espíritu eterno, limpiará vuestras conciencias. Ya Jesucristo ko opagapáma kuri la ñande pecado. Ya ndaiporivéima ko condenación. Ya Ñandejára ko he'íma ñande, Nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Ya la pecado ko ojepagáma. Pero la gente iconcienciape oguerekóiti, Che pecador, soy pecador. Señor, che perdonamína. Ha'e ndorekóiti la libertad del pecado. Ha'e todavía odepende la hi'óbrare. Odepende la ha'e ojapóvare la opyta hag̃ua la libre del pecado. Iconciencia-pe gueteri ha'e iky'áiti. Conciencia, mala conciencia oreko. La conciencia que ha'e orekoha la pecado, siendo que Jesucristo ja opagapáma, ñande justificáma, ojapóma ñande iperfecto, ojapóma ñande isanto, pero la gente ndocreéi upéva. La icorazón-pe opytáiti ha'e orekoha la pecado. Un día peteĩ kuñakarai oho la ifamilia rógape ha orregala chupe peteĩ sobre la ifamilia, la inieto orregala chupe peteĩ sobre. Ha upéi ha'e orrevisa la sobre ha otopa hetaiterei la plata. Ovy'aiterei la abuelita. Omoinge ha'e la isaikuápe ha oho ha'e, aháta ajogua heta kósa, caramelo, heta kósa aikotevẽ aháta ajogua la almacén-gui. Oho ha'e ovy'aiterei. Péro miéntra ke oho ha'e, mba'e la oikóva? Ou peteĩ mitãrusu ha ochoka hese ha ho'a la abuelita, ho'a la mitãrusu. Ha upéi ojerure chupe la mitãrusu perdón, opokopa hese la mitãrusu, ohupi chupe la péicha oho hag̃ua ha la abuelita upéi oho jey ha'e ha la mitãrusu oho. Oho oike la almacén-pe olehi ha'e la ogusta chupe, caramelo, olehi cigarro, olehi ao, olehi porque heta la plata oñeme'ẽ chupe. Ha upéi ou la kájape opaga hag̃ua, opo'ẽ la isaikuápe onohẽ hag̃ua la pláta, de dónde ndotopái. Ha entónse aimo'õiko oho la che pláta, ápeko che aguereko kuri. Chéngo aguereko kuri, he'i la kajéra. No, péro nde eguerekóiko abuelita. Entonces ha'e opensa, Ah, imandu'a ha'e pe mitãrusu ochokárõ guare ha ho'árõ guare, ohupírõ guare chupe upérõ pe mitãrusu oipe'a chugui la pláta. O sea que ha'éko ndoguerekovéima la pláta, opensántema kuri que ha'e oguerekoha, ja ojepe'áma, ja ojeraháma chugui. Entonces ha'e upépe oñeme'ẽ en cuenta, Ah, chéngo aimo'ã kuri arekóiti la pláta, upévango che aguerupaite la mercadería araha hag̃ua, pero había sido ndarekovéima ra'e, porque oñemondapáma chehegui. Qué significa péva pe abuelita ha'e mba'ére omboatypaite la mercadería ha ou la caja, porque ha'e oĩ creidísima, aguerekóiti la plata. Pe oguerekóitipa ha'e la plata? Ndoguerekovéima porque oñemondáma chugui. Mba'ére che amombe'u peẽme upéva? La misma cosa la ojesucedea hína. Jesucristo hace 2000 años ha'e opagapáma la ñande pecado. Hace 2021 años ha'e ja opagapáma la ñande pecado. Pero la gente he'i, aguerekóiti la pecado. No, che pecador areko la pecado, che ndaha'éi justo. Añeha'ã hína aje apyta hag̃ua ajerure perdón añearrepenti hína. Ñande jarekóiti la pecado, ñande pecador, oĩti condenado ha'e. Mba'ére ha'e oĩti condenado? Ndorrecibíti la agua de la purificación la icorazón. Todavía ha'e oĩti condenado porque ndocreéiti la sacrificio de Cristo ovaleha por los pecados futuros. O sea que Jesucristo ruguy ndovaléi chupe realmente. Aunque la ijurúpe he'i, la sangre de Jesús tiene poder. Péro la ikorasõme ha'e oĩti condenado. Mba'e poder oreko la ikorasõme ha'e ndocreíri. Lastimosamente. Pero la Biblia mba'e he'i ñande, Cuanto más la sangre de Cristo mediante el Espíritu eterno se ofreció a sí mismo Sin mancha a Dios, limpiará vuestras conciencias. Ápe nde'i limpiará vuestro pecado, porque la ñande pecado oñemopotĩmbámagui en la cruz. La conciencia pentema la gente opensa que orekoha pe pecado. Pe abuelita ha'e imente pentema ha'e orekoha la plata yma oñemonda chugui. Ha'e orekóiti. Según ha'e. Pero ndorekovéima. Según peẽ peẽ perekóiti la pecado. Pero Jesucristo ya opagapáma la pende pecado hasta los pecados futuros. Algunos he'íta che peãngo ijapu la Biblia he'i. Limpiará vuestras conciencias de obras muertas para que sirváis al Dios vivo. Muchas personas he'i ocreeha la Jesucristo. Pero ha'e ocree hasta un punto donde Jesucristo opaga la pecado pasado. Jesucristo opaga la pecado original. Upévare pe bautismo-pe ñande pe pecado original ojepaga, pero ñande ñañeha'ãrã, ñande jajaporã, ñande jajeruerã perdón, ñande, ñande. O sea que odepende piko la salvación de Cristo o penderehe jey. Ojerure la perdón y todos los días condenado. La Biblia mba'e he'i ñande, Ninguna condenación hay para los que están en Cristo Jesús. La oĩgui tie la pecado, oĩti amo'ã la condenación. Mientras que oĩ la pecado, siempre oĩta la condenación. Pero la ndaiporivéimo la pecado, ya ojepagapámarõ en la cruz, la Biblia he'i, ya no hay ninguna condenación para los que están en Cristo Jesús. San Juan capítulo 3, versículo 18 mba'e he'i. El que en él cree ya no es condenado. Pero el que no cree ya ha sido condenado porque no ha creído en el nombre del unigénito Hijo de Dios. La ocreea ya ndaha'evéima condenado, ndaha'evéima pecador, porque Jesucristo ya opagapáma la pecado del mundo, hasta los pecados futuros. Pero la ndocrea ya ha sido condenado, ndaha'éi porque ha'e oreko pecado. Ha'e ocree que orekoha pecado, upéva causa ohóta la infierno. Porque oñepresenta hína como pecador. Rechazando la sangre de Jesucristo omopotĩmbaitéma va'ekue chupe la ipecado. Jesucristo omopotĩmbaitéma la ñande pecado, hasta los pecados futuros. Ha'e ndojapói a media. Ha'e ndaha'éi que a la mitã ojapóva. Ápe he'i ñande que todos los pecados, perdonando todos los pecados. Ha'e ñande justifica gratuitamente, eternamente. Ñande santifica gratuitamente, eternamente. Ñande ojapo ñande perfecto gratuitamente, eternamente. Ha'e eternamente, nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Araka'eve nachemandu'amo'ãvéi la pende pecado ni pende rembiapovaikuére. La gente iménteme oñeautocondenántema. Mba'ére orekóiti la condenación, orekóiti la recuerdo del pecado, orekóiti la ha'e noĩha perdonado, porque ha'e ndaha'éi que Jesucristo no ndopagapái la ipecado, ha'e mismo noñeperdonái ndocreéi rupi la sangre de Jesucristo, preciosa sangre de Cristo opagapáma va'ekue la ñande pecado. Cristo opagapáma la ñande pecado hasta los pecados futuros. Hasta los pecados futuros. Upévare cada vez que ñande después en el futuro ñakomete jeýta la pecado. Noé, ha'e ohórõ guare la opárõ guare la diluvio, ha'e okomete jey la pecado. Ha'e ojesalváma kuri del diluvio, de la maldición. Pero upéi okomete jey la pecado, ojapo peteĩ viña. Ha oñotỹ la parral, ho'u la vino ha tuichaite oka'u ha opi oke la itiéndape. Péiko ndaha'éi pecado. Al día siguiente, oñemba'éicha oime oñeñandu, Akomete jeýma la pecado, aka'u tuichaite. Qué vergüenza delante de Dios, che siendo cristiano péicha aiko. Che og̃uahẽ ko'ág̃a la oúta hína la oky vove ja che ha'eitéma amanóta. Umi persóna omano va'ekue la diluvio, eikuaa mba'érepa ha'ekuéra omano? Ndaha'éi la ipekádo káusa ha'ekuéra omano. Ndojupi rupi la árkape ojesalva hag̃ua pórke ndokreéi hikuái. Upéva káusa hikuái omano. Noéko ndoproivíri mavavévape ojupi hag̃ua la árkape. Ohenói katu chupekuéra, Peju pejupi la árkape. Taha'e la ha'éva persóna. No pero chéva peteĩ asesino, ejupi la árkape. No, ndajupimo'ãi. Entonces ndojupívo nomanói. Che ndajupimo'ãi porque che cheguenoitei, ndacreéi la Ñandejára che, che abandonáne hague. Ndojupíri la árka omano oĩ ha'e. Mba'e la, la hénte ndojupíri la árkape ojesalva hag̃ua? Ndokreéi rupi ndaha'éi la ipekádo káusa. Noé avei. Noé ikatu opensa, Aka'u tuichaitereíngo kuri pyhare, mamína la ajapo va'ekue. Péro Ñandejára upéva oikuaáma oĩ kuri ha'e opensataha. Ha upévare omoĩ pe árko íris. Pe árkape oky jave ñande jahecha pe árko, upéva siete kolór ndaje upéva oguereko. Ha upéva mba'e la ohechauka ñande? Las pacto perpetuo con Noé. Ndadestruivéima por causa del hombre este mundo. Mi pacto he hecho contigo. Cuando haya venir la nube, también se, se verá el arco en las nubes, y me acordaré del pacto perpetuo entre ti y mí. Noé ou la nube negra. Ha okyhyje, ha akomete rupi pecado hína okýta che. Ñandejára no, ya no nome'ẽvéima chupe la maldición. Ñandejára omongy arã porque ocrece la planta, pero ha'e ocree no oúta hína che maldecir. Pero osẽ la arco. Ha upéi ha'e imandu'a, no, péa pe pecado ningo che jañeperdonáma, perpetuo he'íngo. Gracias Señor. Sí, che kuehe kuri aka'u kuri, ajapo kuri la ivaía, pero upéva aine che perdona, upéva ndaiporeíma ninguna condenación. O tranquilo jeýma Noé oservi jey la Ñandejára. Ndaiporeivéma barrera, ndaiporeíma condenación ni maldición. Dios ya no naimandu'avéima la ipecádore. Dios ohechántema la fe orekóva Noé. La Iglesia Católica che aha'õ guare oĩna peteĩ palabra, No mires nuestros pecados sino la fe de tu iglesia. Péango la Ñandejára ojapo. Ha'e nomañái la ñande pecado porque la ñande pecado ojepagapáma. Ha ohecha la fe. Erekópa hína la fe que che apyta, nde epytamaha libre del pecado. Ñandéko ñaime la mundo del tiempo-pe. La mundo del tiempo-pe ñande jareko pasado, presente, futuro. Pero Dios ovivi la mundo eterno. La mundo eterno es solamente oĩ presente. Ndaipóri pasado, ndaipóri futuro. Ha la mundo del tiempo ñande javivía, pasado, presente y futuro. La Ñandejára g̃uarã ni peteĩ yvyra'ỹicha ndatuchéi. Ha'e una vez-pe oipe'apaite la pecado del mundo, para siempre. Eternamente. ¿Sí o no? Ha entonces ñande ñavivi la mundo del tiempo, ñande ñaimo'ã pecado pasado, presente peẽnte ha oipe'a. Futuro, jareko jeýma la pecado ñande ñañeha'ã, ya condenado, hasẽ, oayuna, oora, ojapo sacrificio porque opytase libre la ipecado. Ndocreéi rupi que la Jesucristo totalmente. Ha'e oĩ la mundo eterno. La ñande pasado, presente y futuro ndaha'éi mba'evete chupe. Upéva ha'e eternamente opaga la ñande pecado. Pero la gente, mba'e la problema? Ndocreéi. Ocree, sí, ogueraha la che pecado, pero pecado original. Mba'éicha esoluciona la pecado original? Ajebautisárõ guare. No oraha la pecado, pecado presente. Arrecibiõ guare Cristo-pe, upépe, upépe oraha la che pecado, upéi chéma añeha'ã, chéma añeha'ã, che asolucionar. Upéva ndovaléi jey chupe la sangre de Jesucristo. Nosolucionáingo chupe. Ndovaléingo chupe, opisoteángo ha'e la sangre de Jesucristo. Mba'éicha entonces ojesalváta? Ndaipóri otra manera, porque únicamente por el sacrificio de Cristo la ikatu ojesalva. Che después que arrecibí la salvación, acree que che justo, santo y perfecto por la sangre de Jesucristo. Upéi che acomete la pecado. Upéi añeñandu mal delante de Dios. Ah, che ndaikói péicha. Pero upéi Dios chemandu'a, péa pe pecado che perdonambáma. Seguía tú adelante. Che aime nendive. Nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones. Oye, che la paz la che corazón. Gracias, Señor. Nde che kuaáma oĩ kuri. Che amanoite peve che acometéta los pecados. Upéva nda'éi peẽme hína que che ko'ág̃a libremente acomete la pecado. No. Che areko la Jesucristo-pe, acree que la che pecado futuro oñeperdonáva, che justo, santo y perfecto eternamente. Che acree pe. Dios ohabita la che corazón-pe ha che upéva avivi para el Señor. Limpiará vuestras conciencias de obras muertas para servir al Dios vivo. Che ko'ág̃a upéva aservi. Che ndarekovéima condenación ni pecado. por la preciosa sangre de nuestro Señor Jesucristo. Aleéta para ñatermina hag̃ua Primera de Corintios capítulo 1, aleéta. Primera de Corintios capítulo 1, versículo 30. Mas por él estáis vosotros en Cristo Jesús, el cual nos ha sido hecho por Dios sabiduría, justificación, santificación, redención. Para el que, como está escrito, el que se gloría, gloríese en el Señor. Ha'e ñande justifica, ñane santifica, ñane redimi eternamente. Che opare justo, santo y perfecto. Pero che ndaikatúi ajegloria porque kóva che ndalográi. Ñandejára la ologra. El que se gloríe, gloríese en el Señor. Aipotaite la kóva ko fe og̃uahẽ pene corazón-pe, que Jesucristo opagáma la pende pecado futuro. Ndaiporivéima condenación peẽ justo, santo y perfecto. Ha pehecháta la nueva vida en Cristo Jesús peraha la salvación eterna. Amén. Entonces, otro vuelta ñakompartivéta. Muchas gracias.